Oke, selamat sore. Cuma barang-barang bamakang no. Kita lei nintau no, kita bamaso cuma mo pi bli roko. Tiba-tiba ada barang-barang mo makang no. Siap skali kita ya, pake properti. Oke. Komedi industri. Bagitu Oscar, komedi industri. Musti blajar ngana cara maso TV. Nimbole mo make. Komedi industri, komedi industri. Karna torang mo main industri. Hah? Ada ta pe tamang tadi. Mat Solar. Bisa aja bae-bae bayuri. Tadi torang mo main industri ini karna kita main industri, torang main beda. Kita so siapkan ta pe jokes di sini. Hah? Jadi kita mo ambe satu-satu supaya beda to, supaya kita nintau ta pe setlist bagimana. Kocok dulu. Hah? Memang ini industri skali ini. Pokoknya kalo nya lucu boleh potong to. Yang pertama, naik haji bila yang mampu. Nyanda, nyanda. Tunggu. Cek, cek, cek. Ih, yang pertama langsung jokes industri. Gokil. Jokes industri kata. Jokes industri yang bagini to. Harus ada depe cia-cia, ada depe wadau-wadau. Nah. Yang harus ada depe, pokoknya harus ada depe cia dang bagitu. Ih, mana ta pe tangan, mi? Mana ta pe tangan? Oh, ada. Nah, jokes industri bagitu. Toh? Ya. Torang mulai. Torang mulai. Bhinneka Tunggal Ika. Wes, berbeda-beda tapi tetap satu jua. Kenapa berbeda? Ya karena percuma bersama kalau hatinya masih milik orang yang dulu singgah. Woi, industri skali toh. Kenapa berbeda? Kenapa harus bersama? Ya karena percuma tiap hari ngana mention-mention, chat-chat pa dia, happy Sunday, happy Sunday, mar balas gereja deng orang. Iya. Jokes begitu. Jokes industri. Yes. Cukup. Oke, jokes kedua. Waktu cuma nyanda lama. Depe sisa nanti mo make sama deng ta pe tamang tadi. Hi, langsung jokes penutup. Aduh, astaga. Wuh, jokes penutup. Mar mo tutup. Jadi, teman-teman, kita, ngoni tau kita ini komik. Dulu kita jadi sopir jenazah. Dulu kita sopir jenazah dari tahun 2017 sampe tahun 2020. Sampe covid. Jadi sopir jenazah, tau teman-teman samua selalu tanya, sampe kita klar bagini, ta bilang kita sopir jenazah, dong pe pertanyaan samua sama pa kita. "Andrew, nyanda ada pengalaman aneh?" Wih, apa yang lebe aneh dari sopir jenazah stand up di Kawanua TV? Nyanda ada. Nyanda ada yang lebe aneh dari itu dia. Sebenarnya tadi kita mo closing deng itu. Satu lagi. Buka lagi, masih ada, masih ada banyak. Satu, dua, tiga, ampat. Oh, ampat, masih ada ampat jokes. Tebak-tebakan industri. Wis, gokil. Tebak-tebakan ini. Tebak-tebakan ini harus ada depe, supaya kalu mo tapotong di TikTok viral. To? Nah, mesti viral ini, mesti viral. Harus ada depe jedak-jeduk. Siap, so siap ngoni? Tebak-tebak ini. Apa beda Elon Musk deng ngana pe maitua? Hah, deng ngana pe maitua? Hah? Apa depe beda? Kalu Elon Musk baru-baru bli aplikasi to. Kalu ngana pe maitua tiap hari jual di aplikasi. Iya. Harus ada. Sucat palai toloi. Industri skali to gua. Gokil. Lanjut. Kita jadi sopir jenazah, teman-teman, 3 tahun, no. Kita berharap sebenarnya torang sopir jenazah itu bikin klub oto, gitu. Gokil kalu ada klub oto, to. Jadi mobil jenazah auto club begitu. Dan nanti, to, dan nanti akan ada depe jambore. Gokil kalau ada jambore itu. Jadi seluruh sopir jenazah seluruh Indonesia datang. Jadi seluruh sopir jenazah di seluruh Indonesia datang bakumpul di satu tampa dang. Itu kita yakin yang nyanda datang cuma Toraja. Dari Toraja. Karena di Toraja depe sopir jenazah nda tapake. Depe mayat dong suruh bawa jalan. Useless sopir jenazah di sana. Huh. Oke. Lagi dong. Masih mau lagi? Oke. Jok sarkas kita. Harus sarkas kali ini. Internalnya apa, be? Cek, cek. So siap ngoni? Ini harus ada pe jedak jeduk. Nyaman skali torang pe Abah John dudu di sini. Nyaman, Jal? Nyaman? Memang nyaman skali kalau umpamanya ja dudu di tampa tamang sama-sama da rintis. Iya. Oke, sudah, eh. Karena abis ini semua abis. Dua jokes terakhir. Jokes terakhir. Jokes Manado. Kita tuh udah jokes Manado. Harus industri, ha. Ya, teman-teman, kita ini komik Manado. Kita komik Manado. Sebenarnya, torang Manado ini banyak sekali hal-hal yang torang terkenal di seluruh dunia, bahkan di Indonesia, bahkan dunia. Yang paling terkenal menurut kita, tapi teman-teman tiap kamari dong tanya apa? Cap tikus. Ih, cap tikus sama-sama menurut kita di Manado. Mar dorang, "Indro, cari akang cap tikus pa kita." Yang bakar manyala kata. Itu kata yang paling span. Bakar manyala, mar bakar manyala biasa. Yang paling span itu, yang paling biking tako itu kalau umpamanya dia bakar, dia takage. Ah! Oke, gitu, Andrew, terima kasih.